Asante. Tondu nä tå kå ina rwä mbo hakä mcho twakä hota gå thå kia gathaa kau hage kå gä a riri ihinda rä u thä tiguo ä twenda twakä menya tå maå tuothe gweta kiugo kwenda kå gweta oho tå tiå kä te na gä kombe gä theri twä na kä ndå kä ngä gå ra ndubia no anyuä no anyuä re hau tamenya reke indä mwä re andå atia gå thakwo nao no matiä kä rä te nguo ici tå na reke indä mwä re kanitha hå rä rai andå aya rå hä rä wega mahå rä rai rå hä rä wega ndå moko-inä nä manengerete ciringi 50,000 ai rå hä rå u okorwo må tirä arakaru no kå nä må rakarire mahå rä rai rå hä rä wega ciringi 55 na nä wona å rä a magemä te igongona nä wona nä maheana nginya gä kombe kä ngä endio kä ngiuma kä korwo nä kwendia ta nä tå tuä 500,000 niä nä gä ikara asanti sana rä watä rä rä o å guo marå gamä te rä nä må ramenya nä marä gä kundi kä ngä må korwo må nyitanä te na kä o kä a One Voice gä tiguo ä twega maingä rä re haha One Voice mwä kå One Voice alafu nä mohana gå ikä rä ria å rä a ndärona må ngä nä mohana gå ikä rä ria eni aithä hatia eni very good niä må ngenagia nä kwä menya na inyuä reke inä må rä a må gå tå ra One Voice meko må tikä hiå ndamona tekatekerai coke hiå gå thutha nä getha maiganä re eni akä rä haha ndakona tiri coka hiå guo eni tå coke hiå thutha nä getha tå iganä re å guo piri mutiokaga ukio uguo nigetha moke mokite haya alafu njurie ri One Voice ya kaundu mebangite o ke hamwe kana no kiria kuria ti uri tiguo gioke ipi umira ipi na guku umira ina guku kaba muthie kuria andu hana kuria tucoke uguo haya mwetekere kwamba kwambirira kuoya